ne teyari temoatsütem asoshi pelar ahe. Kibuba, ne chirtem, ne tsüngdang ya arua, onok ajak külemi shilem agia, Clark Theological College asoshi sarasademtsü maongka agütsüba asoshi pelar he. Tsüngrem nai onok taküm moajang, aser onoki sarasademba Kibuba nai langzüang. Tsüngrem CDC ministry asoshi onoki sarasademtsüdang, tesayurtem koinaka lir parnok asoshi sarasademtsür, Kibubai moajangma, Kibubai parnok nem tashi tasen agüjang. Amungba nüburtemi arogo shia, ana rongdena saka pei tamang tenla, tajungtiba tenla, koba CDC development asoshi agütsür, yaria arur tenla, temoatsütem benener. Tsüngrem item ya kiano ne mapa tulu inyaktsü asoshi onoki sarasademer. Ne chirtem talisa, ABAM nung member shia, arogo nung member shia, nütsüng nüburtem shirnoki CDC nem tenlatsü asoshi, nai parnok nem rongsen agütsü, tangatetba agütsü, ya asoshi ne dang pelar ahe. O Tsüngrem, yamaji nai moatsüba ne chirtemi CDC asoshi temoatsü bendena sarasademtsüba, aser ano yamaji alirongsen tenla tajung agütsüba item ajak asoshi pelar ahe. Tanü anogo mejeta onoki CDC asoshi sarasademba anogo aser temoatsü tenlatem bendenba anogo ka. Tsüngrem onok tamang agi CDC asoshi sarasademtsür. Aser nai onok moatsüba ama onoki CDC asoshi tenla tajungtiba agütsür, Kibuba nai agizükang, nai moajang. Leadership balala, Principal Reverend Doctor Temjen anir, Professor aser tesayurtem koinaka lir, Tsüngrem nai parnok moajang, nai parnok lenaniang, aser parnok ketdangsüba nung, alishi tekolak shisatsü bushiba nung, aser tanela ainba nung, lanurtem students tem ajak ayimbanга, parnoki Tsüngrem taochi indang sayutettsü, Tsüngrem tashi indang parnoki maneni jembitettsü, Kibuba nai parnok nem shisatsü tangatetba agüjangma, Kibubai nükaliang, Kibubai moajang. CDC asoshi tenüngsanga maneni temoatsü meshia sarasademtsür, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongdang sang. Amen. Taba Duncan Fellowship Youth Revival 23 aser 24 July nung alitsü asoshi sentong renema lir. Speaker Watsü Imtijungla Longchar alitsü, aser iba sentong asoshi lanurtemi invitation aser metemertem ajung mesüa program leaflet tem parnoki agüja arudar, anungji iba sentong asoshi tsüraburtem ajaki sarasadem nung yariti, tanabuba nung ano tsüraburtemi aser otsüla obula nungertemi semchirtem iba tanela benjong nung atentsü asoshi maneni nenoki motivate süjang parnok ajung mesüang, aser iba sentong takok nung temoatsü nung litettsü asoshi asenok ajaki sarasadema atadi. Taba asenok Duncan Fellowship indang Youth Revival 23 aser 24 July nung alitsü. Anungji kar ka nung invitation arutsü akok. Saka ibaji maru yonga tanü information agütsürji, aji asen chirtem, asen semchir sünurtem parnok ajak tena liraji shinga mezüngtok. Anungji imli bilema iba invitation ji ni manguar ta masü, yangi Duncan Fellowship nung alirtem, lanurtem ajak iba tanela benjong nungji atentsü asoshi, arogo tenüng nung aser taba Youth Ministry tenüng nung maneni ayongzüker, aser ano odang tesem balala nungi asenok yabo fellowship tulu taji tanga fellowship nung ya aruna lir bangla, parnokja süta mali, parnok arua kasa temoatsü jagi sa asoshi maneni nenok ajak ayongsemer. July 11 aser 12, 2022 Ordained Ministers sarasadem sentong Impur nung agitsü taoba mapang metetdaktsüba dako no. Asen arogo nungi parnok ordained minister parnok 10 tua atentsü sarasadem nung asenoki bilemteti. Aser parnok 10 shirnok sa atutsü lir, parnok 11 July anepdangji, July 11 anepdang, 7 baji nung yangi asenok office kima ya gariji arua tatsü, anungji 7 baji shidak nung nenok yangi arua apusotsü asoshi, ibaja maneni mepishia metetdaktsür. Shirnoksa atutsü tenüng agütsüogo, nenok ter to, July 11 anepdang tenetbaji asenok DABA office kima ya yangi nungi apusoa atutsü. Tasembuba nung Father School Nagamese agi kanga junga temoatsüsa kiogo, parnok 57 tashi graduate süogo, Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Mother School, Ao Baptist Church, Diphupar nung tang ya takidak lir, tanü atemtsü sarasadem nung yaridi, parnok 46 iba Mother School agidar. Resource person ji Mrs. Moamongla, Associate Pastor Women, Mrs. Achila, Secretary Women, Mrs. Arenla Imsong, Deacon, Mrs. Renemla, aser asenok Mr. Sendi Tushi, E-Media Coordinator, ta parnok tua tendar, iba ministry asoshi maneni sarasademtsüdi. Maneni Mother School 18 to 21 July asen arogo nung agitsü atentsü jangrartemi tenzüklatem mesüra tenzüker nem tenüng agütsütsü mepishia metetdaktsür. Asen arogo nung ano Mother School to continue asütsü, anungji batch kaji 18 to 21 July agitsü, shirnoksa jangra ali, tenzüker tenzüklatem pei kiyong nung anasatiba shirnok lir, parnok den tongtibrateptsü asoshi mepishia metetdaktsür. Asenok ajak ano shilem agia sarasadem ka agidi, aser ibaji arogoi shirangertem asoshi sarasademtsüba to asütsü. Arogoi shirangertem asoshi sarasademtsüba to asütsü. Anungji, tanübo yamai südi. Arogoi sarasademtsüba ka asünungji, tenzüker tenzüklatem arogo nung atalirtem koinaka lir, asenok ajak nokdaktsü, aser asenok ajaki shirnok shiranga lir taneptsü meshia parnok asoshi sarasademtsütsü. Anungji tenzükertem, choir membertem, aser yangi mena lirtem, asenok shirnoksa arogo nung tenzükba wadang nung ali, asenok nokdaktsü, aser asenoki Tsüngrem dang taneptsü meshia sarasademtsü, telok akülemi sarasademtsü, saka tenzüker tenzüklatem koinaka lir, nenok ajak ken nokdaktsü asoshi mepishir, evangelist committee tem, yes, asenok ajak nokdaktsürong, yes, kanga pelar. Asenoki Tsüngrem dang taneptsü, temoatsü meshia sarasademtsü, saka ni mejeta nenok nokdakdaktsüogo, aser yamaji, arogo nung timtema shiranga aliba purtem, O Tsüngrem nai taneptsü agüjang ta, lokti ajaki külemi shilem agidang asenok ajaki sarasademdi. O Kibuba Yisu, ne nem dang tenüngsang aser tetushi agütsüra he. O Kibuba Yisu, nai moatsüba ne arogo, ne taochi, ne yimlibilem tulu agi, nai anüker, nai moatsür. O Tsüngrem ya asoshi tenüngsang aser tetushi agütsür. Iba arogo nem ano shirangertem bilemteta sarasademtsü, Tsüngremi mapang tajung moatsüba asoshi pelar he. Kibuba Yisu, onok anema lir, onok junga lir, saka onoki nokdaker ayimtena onoki shirangertem bilemteter, parnok tenüng teta onoki parnok asoshi sarasademtsür he. Kibuba nai moajang ni, Kibuba nai taneptsü agüjang ni. O Yisu, onoki manguba, onoki mangashiba purtem, adianutem, koinaka timtema yipten nung aser hospital balala nung shiranga lir. Tsüngrem tanep onoki parnok asoshi bilemteter he. Kibuba temoatsü, Kibuba taochi, Kibuba yimlibilem tulu, aser Kibuba na ain tashi, taneptsüba tashi nai agüjangma ta sarasademer. Tsüngrem iba timtemba yipten nung, ondaka yur shiranga timtema lidang, O Tsüngrem parnok tanela nung ano tangatetba tashi tasen angutsü. Tanela nung asen den shia, Kibuba parnok temulungjang nung ano na bilemteta ne temoatsü indang züngdangtsü, Tsüngrem nai parnok nem taochi agüjang. Onok ajak külemi sarasademdang, Kibuba iba tekülem süki nung alirtemi, timtema aliba pur asoshi sarasademtsüdang, Kibuba nai onok sarasadem angashiogo ta onoki na nem tanela nung tenüngsang agütsür. Ozü tamang aser ozü timla Kibuba ne dak maneni ayur. Tasü nungi shia arudaktsüba, sayaden ya alimai mamangtsü sa saka inyaktetba Tsüngrem, ne ain tashi tenüng nung shirangertem asoshi taneptsü temoatsü meshia sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne meyongdang sang. Amen. Mendi, thank you. Tanü asen sanüker, Merali Fellowship nung tekülem sentepa kir, pa ministry asoshi asenoki maneni sarasadem nung bilemteti, aser ano tanü asenok fellowship nung anükla Chungshimanen, Youth Director, pa ajanga Tsüngrem osang benarutsü, asenok ajaki sarasadema shilem agidi. Tsüngrem o ka azünger. O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki, pa aima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem aka lir. Nenoki Kibuba sangang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Teti akümtsüba aliba asen sanüker, tongti o jembir, arogo nung tenzüker aser tenzüklatem, aser Khrista temeim amangba purtem. Tanü temeshi amungnü asenok ajak iba temeshi kilembok nung Tsüngremi kilemtsü shinoksa arua lir, nenok ajak dangi menden tenüng nung Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Tanü sentong ni zünga maor, saka kaken kaken akiyonga aotsü, taji asenok ajaki sarasadema mena lidaktsüner. Tekülem tenzüka teloki ken ka tendi, ken tsüngdangba 54, hymn number 54, Tsüngrem temeim. Ken tsüngdangba 54. Lapokra Secondary anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem temeimji tulu kecha tena matishiter, atiluta atalangba, mulumi ta atarongba, menen kore timenet yo, pai paji agütsü. Menen mesü putepdaktsü, menen takok angu. Tsüngrem meim koda tulu, ajibasa tangtep, ya tatem tashi alitsü, ibai tenyar temken. Alima pa süya aota, chuba yimli menden laotsü, sarasadem mesütertem, tenüng nung kodang ajatsü. Tsüngrem meim pua alitsü, aji masa atangtep,